So ni paai maa na o chaŋla bɛ puuni. Amaa ni di yɛn kani maa alaafee a ni kani maa di niŋ nyaɣisim. Ni yɛn ka a ti n-deei m-pɔhi ka lee n-lan n-deei n-suhi a. Dama n na bi kpɛya maa maa mi ti gba zaa ni ku tabili ɛhɛn yɛn ti lee balim ma a ʒishee maa. Yaa din niŋ ka nyin paai ŋɔ maa. Maa di zaa ka n gba ku paagi. Biɛɣu yi ku neei ka n gba zaa ku fiɛbi ŋɔ maa ka a suhu naan ku paligi hali. Ɛhɛn ka di zuɣu ku tabiya ka bɛ baŋ ni zo so a laɣa maa. Maa nini n-tiɣi ma ka m mini a ku chaŋ. A mi binshɛɣu yi ku niŋ mistake di noli maa bee ni a zo so ŋun kuli kanna maa. N zuba ni bɔri ni biɛhigu maa yi ti nyaɣisi ni a zo ka bɛ baŋ ni o yɛlimaŋli a shiri laɣi zo suŋ tabili a maŋ. N yɛn bali maa ka a kuli maagi a maŋa ti ʒini doo yili maa. A wumya? Ka binshɛɣu maa yi daŋ di pun ka taali. Bani mi ŋun kuli nyɛ yɛltɔɣa muɣisiri maa di zuɣu n suhiri a mi di kuli niŋ n kpɛ bɛ kpaɣa ni ka di ʒiya. So yi daŋ ba yaa lala zuɣu fiili ma pam fɔŋ maa ni ma mi kpɛri so yɛli. Ni bɔri shɛm bala. Di zuɣu yi daŋ ba fiili ma mi lala polo hali ti ma mi kpɛri so yɛli. Man kuli bɔri ni a kuli n kuli miligi la yi daŋ ba nim ŋɔ bɛ kɔŋko n kuli nyɛla yɛltɔɣa muɣisirigu Naawuni zuɣu maa yi daŋ ŋuna ŋun baɣiri pam kani. Yi daŋ baɣiri pam kani. O ni kuli yɛli shɛli din kama mi niŋ. Tɔ! Ka di zuɣu n suhiri a mi di ti niŋ binshɛɣu ka di muɣisi ba ka di ŋmanila yɛltɔɣa. Ni chaŋ hali gɔrim gɔrim. Miri ka a yuri chani. A ku chani chani la, ŋun be n-kpuɣi li taali, bɛ ni ŋun yɛn ni paɣ yoli n-nya a. A nini tiɣi o. Isaki, din niŋ ka di saɣim maa baligi maa, din biɛya ka labi yaŋ ti di n kaai di baŋ maa. Dama sɔhi zaa ti ni ku mali ti ni ku nya waya waya suuna ŋuna n bi tooi tabili yiŋa. N zaŋ yi labi yiŋa yaha n gba ni yɛn doli teegi m maŋa ehe di tu ni n gba labi yiŋ ka bi ti deei ka ti nya n paagi na. Nɛma naɣ chɛ ti naŋgban yi niŋ ka a yi kuli maa Naawuni baagi ma titi. Naawuni baagi titi. Isaki, di ŋuna kula ne n zani. Na ka ti yɛli ŋɔ. Zuŋɔ kpɛm ma sani ka o mini m ma gbɛri ti kpa taba. Ka yi kuli mini m ma nya taba ti ni niŋ mi sangaya maa din yɛn deei nudirigu chaŋ. Ka ti naan yi nya ti yɛn deei n-niŋ shɛm di puuni. Bɛ wula ni Di viɛnyɛliŋga m-bala. Ni ku yɛn zaŋ deei shɛli zuɣu m-bala. Ka di maa paai ma. Mali binshɛɣu maa di chɛ dama adiini yi ku ʒiya a mali shili ka a na ʒi. Di niŋ ŋɔ yaa bɛ gba yi paai ŋɔ maa ʒili maa na suui to di ŋuna n-saɣi di to di nyɛ shɛli kam. Na ti zuɣu suŋ na. Ma, ma ni o yɛn kuli maa ka n bɛni kimiya ni zuŋɔ kpɛna gɔti pɔhim. Oo, ni o yɛn kuli maa yoo, n yaa yɛlimaŋli. Oi, a nya a yikpɛrilana. Oi, a yikpɛrilana mi kuhigu maa. Wai, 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 yuŋ yi paagi, ti ku ʒila ŋ-ŋɔ. To, m mi ni a hubisi. Din beni nyɛla n yɛn di yi niŋ paɣ dɔɣi tima ka n gba kuli ti pɔɣili daba ayi. N ku beni m-bala. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. To amaa n gba di yɛn sɔhi a mi, n na su o kom daba ayi n-sɔŋ a. Domin din niŋ ka n gba kuli nyɛ ninkurugu ka be yili ŋɔ maa, di simsi ni n su o kom daba ayi. N sɔŋ ka chɛ bia maa yuŋ yi paai o kuhiri pam. Gom kuli ka ti o kuli kuhirimi yaa oi paɣa kuhirigu beni n zuɣu niŋ suɣulo yi su o kom daba ayi ti ni zaŋ o ti a na. Gom ni kanna paɣasaribili m-bala o na ʒini tɔɣi Ayi ayi. ka niŋ ka a ni gogaligi mini o. Oi gogaligi maa N yi zaŋ o kuli ni deei bia maa ʒiya ka o gbihira. Ka o ma gbihira? Ɛɛn! Ai! Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, amaa pahi n suɣilo. Niŋ n suɣilo. Man dee su o kom maa daba ayi. Ni maŋmaŋ ni zaŋ o tahi na ti gbibili ya. N zuɣu pahi n suɣilo. Domi bia be o ba yiŋa n-kuhira ka ti kuli o ma yiŋa ka ku kuhi. Zuɣu niŋ suɣilo ka ti yuli bia maa daba ayi. O ni kuna. Baari nyaaŋa o yab kani, o yab yiya. N zuɣu o yab yi kuna ni ti o tibili. Di yɛ shɛli kam yi wum lahibali din beni. To, di ŋuna ni kuli. To. Ma, n zaŋ ti a ka n shɛli. To, naa n-deei suhu. Haba, haba, haba. Ka puhi yiŋ mi. Naa. Naa. N tiɛhi nyini n-je kundi maa. Ni kpahi naa nyini n-je kundi maa. N be naa sani. A yiya, fitiina mi paai ma dundɔŋ ŋɔ ni. A ʒi kantɔŋ. Ni shia ka o ʒi paɣiri o suhu kuli. Amaraba. Antire. Na. Na. Ma pun kpɛmina ti niŋ suna maa naa nyaanga naa yiya. N chaŋla Na. gonda suna ŋɔ. Oo oi. N wumla yi de yi yɛri yi sani maa yɛltɔɣa. Oi yi diɛmba. Di bi viɛli ye fitina ni salima. Di bi viɛla. Ni shia ka ŋun ʒi paɣiri o suhu kuli. Din ka o na yɛri ma maa. Ka yi to. N ti o ya. Oi. Bana sa. Din ka o na yɛri ma maa. A yili o ka o yɛn chɔɣim maa. Yili shiri ku ʒiya ŋɔ kaman ku ʒi saha shɛm ŋɔ maa ka paɣa dɔɣi yili maa ni ka chana. A gbaaya. Paɣa dɔɣisonim ku tooi, paɣa dɔɣiso ku tooi dɔɣi ka o bi tim paɣa dɔɣiso wulim na ka o bi maŋ kanna. Man na ʒi n-nyɛ lahiʒibu maa. O ni kana maa ni bi ka o yɛn. Ni o yɛn suhila paɣa dɔɣiso ʒi o kuli. A ni ku yiɣisina a na mi n-wum li. Bana sa. To amaa man ni yɛn yɛli shɛm yaa ni kuli yi tooi yaa yi chɔɣim ma maa. Oi! Ka so paɣa ti dɔɣi yili ŋɔ ka bɛ ʒila bɛ yɛn ʒi o mi kuli o yiŋa. Dɔɣi kam bɔbi ka ti bi nya. Di bi viɛli ye. Di ŋɔ yaa man na kuli. To n pa taali. Yi tooi yaa yi ti pii ti. Ai. Man o kana. Ma yili kam malila di asali ni nyɛ shɛli. Domin man dundɔŋ ŋɔ ŋuna hali ka ti ʒiya ni ʒiya ŋɔ ka n yaansi ŋɔ zaa ti dɔɣi ŋɔ paɣa na ʒini dɔɣi kuli. Di ku saɣi di ku saɣi hali biɛla biɛla hali nyin yini ŋɔ. Ŋɔ yaa saɣiri gɔndaŋ bala. To amaa o kuli yɛlimi ti ka chɛ su n yili n zali n zali kpana dundɔŋ maa ni ka nyi nyin ŋun yi luɣ shɛli la ti yɛn yiɣisi na nyin ŋuni ni bɔ zuɣu. Di ku tooi niŋ gba. Yim a yi ka n tɔŋ yɛla ni bɛ bi tuma a tuma. Fitiina ninsal n-ku nyɛ paɣa maa. Naawuni zuɣu. O labila paɣa maa. Zuɣu biɛɣu daa ti tali n-kuli nyɛ o. N je ku chɛl o. Oi! To, nina sa. Tɔŋ tuma a tuma. To, n ŋuna. Ka n baani. Kpe nya, dama o gba, o bi dooni gba. Ŋɔ yaa, di dan ku kpala o ni yɛn niŋ kuli zuɣu biɛɣu la zuɣu. A bia ni dɔɣi ka zuɣu na dali, ka a ku yi sa nyɛ maŋmaŋa a zuɣu ni a tiba n-va sariti pa n-chaŋ suuna maa ni. Di pa niŋ kuli zuɣu biɛɣu lana, ŋun na mi niŋ lala. Ka ti ʒiya yɛli ni a suhila bia maa, kamina ti suhi kuli. Chim ni maa ni. Bin daa kana ti suma suna maa dali maa. Nin kana, nin zɔɣu kana. N bihi a ki mi o bi saɣi. Naa kana wula ti mi? Nin zɔɣu kana. Di chaŋ. Zaŋ ŋɔ nin zɔɣu di chana. Yaa di chaŋ, mani yɛra shɛm bala. Wummi ni yɛra shɛm maa ko su a wumya. Di chaŋ. Yɛmɔni ka a yɛli maa. A tiɛha n cha. A wumya bo. Zuŋɔ ŋɔ nin zɔɣu di chana. A ku waɣa gba lab a mi ni a yidana ŋɔ ni be shɛm ŋɔ sambani ni paɣasara di bɔri ni bɛ yidana mi o ka bi nya ka zaɣisi ku wum a gbali ka a nini nya. Bɛ lahi muɣisa. Binshɛɣu bi Ka a muɣi o bɛ maa bɛ lahi muɣisi o. Binshɛɣu di bi Ka di muɣisi o. chaŋ ku beni. O ku bɔri binshɛɣu dini kam bɛ Hakim niŋda. Nyama, n na mi n-ku chana ka so bɔhi ni o ni yidana nyɛ Mr. Hakim. Ka di nyɛla ka binshɛɣu o kore m-be o ni maa o. Di chaŋ. A ku suhi n suhuri a ma, n tom suhimi ka yɛla, a mi zuŋɔ paɣisara fa, a yi daŋ ni ku chani shɛm ŋɔ Naawuni zuɣu, paɣisara ŋɔ di bi zaɣisi ni bɛ yi daŋ ni nya o. Paɣisara pam, a ku mi ba bi ka ka shini maa o, di zuɣu kuli kuli gbaai a gbali ŋɔ, ŋɔ yɛn dɔɣiri chani. Di chaŋ ku beni. Nyama, fataya. Beni ya ka suhiri Naawuni tiri ti bi ti daliri polo. A di bɔri ni a zuɣu gba zaa ni a pasara bili ŋɔ maa ka ti di. Din zuɣu kuli beni. Miri ka a chaŋ. Di kpuɣi gbali maa di ti yi ma nyaaŋa hoo, ma ni ku yɛl a ŋɔ, di so ka a ti ku yɛn chaŋ ka bi lahi nya ma na. Di chaŋ ku beni. Ma mi bɔri ni a dali ni ti nya dahin shɛli yɛtɔɣa. Yo che ka Hakim kana ti zaŋ ba tahi. Wuntaŋa. Ka o zaŋsi. Niŋ kuli che ka o chaŋ ni o yi. Ni o zo maa ka o di ya ni o tuhi o soli na. Di ni zuɣu o yi di pa shɛli ka o ti tuhi o soli. To aba. Zuɣu n pa shɛli n yi sambani ha ni tuhi. Aba, shee yisima. Amaa din beni ka yɛn yɛli a yi chaŋ yaa, a mi m paɣa o na bi kpaŋ. A yi ku puhi o jo ka dee ka a lahi yaɣisi na yaa. Yi lan yiri yaha. Dama paɣa ŋɔ yaa wali taani maa. Yin kuna. A chaŋ yin puhi a ʒiya yaa. Ni ŋuna. To. A chaŋ a puhi a ma. To. Naa ni labisina. Som Naawuni. Yin yuli mi chɛ ka Hakim kana ti zaŋ a tahi. Ni kuli chɛ ka o yina. Loori ʒɛya la. Naawuni zuɣu. To. O suhu ni ku bɔri lala. Ai. N ku dabiɛ salo ka piɛɣu la o ku dabiɛ gari gba chɛbu o chihi a ku dabiɛ n daga ŋuna ka o pabi o chihi gabisili gba bi dan ku zaŋdi mi maŋa ka gba zaŋ loba loba maa gɔn niŋ la ka di gɔn tuɣiri yirin yirin la. Marhaba. Oi, awumia, papana, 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 pasarwe pana, papana. Wani tan wa bi ja. Tulum, tulum, tulum. Bantire. Na, yom bewra. Tudawai. Yom maza. Ame jira bewra. Na. Ye jwa. To. Antire. Na. Ka yim zewu. Na. Amanim zewu. Na. Ababanim. Na. Ye bihira bo. Gwamzani. Bo. Zama baaji maa sali duu ha. Ai. Mama ko yen kana ta puya. N chɛbisila n baani mi ten kana ta puya. Zaŋ baaji maa kpɛha duu an kana maa a bi lan yɛn kuli. A dɔɣimi kana maa a tabi zaa dɔɣimi chana a gba yɛn dɔɣimi chana an ku kana maa a bi lan yɛn kuli. Maa ni di pun bɔri shɛm bala a di pun bɔri wana yili ka bi tiri ti ba a chuu ni a yili wala chu ni a niŋ zaŋ baaji maa kpɛhi duu. Ma mama. Wale zaŋ kpɛhi ka di wuhi wula. Din ka o yɛn yɛn ka yina ka kana ti kpalim na. Laa ka bi kpalim na. Ni o kana ti puhi o laamba ka kana ti puhi ka ti nya o kpalim na. Laa ka bi kpalim na. Yaa kuli chɛla dan nyuri bumbila yaa kuli chɛla dan maa yi ni gam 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 ti baa pɔi dan maa ka o chaŋ ti nyuli kuna ti o lahi ʒi o zuɣu ni o naba ʒi n ŋɔ maa ka o bɛ niŋ yaa kuli chɛla chɛla o bi yɛn kuli o bi yɛn o bi yɛn kuli o ku kana maa o bi yɛn kuli o ʒiya a bi yɛn kuli a dɔɣimi kana maa a bi yɛn kuli N chɛbisila m ba a yɛn kanna ti puhi. A bi yɛn kuli a dɔɣimi kana maa a tab zaa pun dɔɣirimi chɛna. Bia lana, gbubi a bia, gbubi a yaaŋa. Naŋgban chɔfu. A dua yin ka o yaa ku laani kuni ma. Ma, ma yɛ maa ka m ba yɛli ma, m bi chɛbisi yiŋ ni ka a yɛn kpɛmi, m yɛn ni ka a ti puhiya. A ko so a bɔri mini a shintaŋ. A bi lahi yɛn kuli bia maa yi kpaŋ ka n zaŋ a kulisi. Shɛba zaŋ baaji maa kpɛhi duu. Bia maa yi kpaŋ ka n zaŋ a kulisi maa bi bɔra. A bi lahi yɛn kuli a taba zaa dɔɣirimi chana. O nyin yɛn leela dɔɣi kpalim. Ɛɛn ma pun mi ni nyini n-je chani na, di pala a yiŋ na m-bi tahi a na. O wum ti o yili nyaɣisim. O ka maa nyin daa je kuni na ka kpe nti yɛli m be na gubisi ni o yɛlim ma ni ɛɛn bia maa ku saɣi ba o. Oi! Nyini dɔyili wo! Dɔyili yurilim ŋmanila a yi kuli paɣi chib, eh, a yi kuli ŋme chib ŋɔŋ n-niŋ sɔɣisɔ ni suga a lila, a niŋ kom m-bahi din yi, a bi niŋ kom bahi din yi. Niŋmi tɛha zaŋ baaji maa kpɛhi, a bi yɛn chaŋ, a bi lahi yɛn kuli a dɔɣimi kana maa chana, ka n kuli ŋun yɛn kana ti bɔhi ma, to chama a bi lahi yɛn kuli. Mini Misaki o ni be shɛm maa, n ku tooi chaŋ shɛli, di maa o bi saɣi ni n zaŋ o yi la zaa. Nyama, a bɔri shintaŋ o. A kpiimi ŋɔ maŋa mi chi o di ku bɛ ka nyini hali a ma na gubisi o niriba pishi din pahi o kɔbiga n kuli ba yini ŋɔ to chɛ maa bila yɛn chaŋ a ku lahi kuli zaŋ baaji kpɛhi. Ni ti dali zuɣu suŋ. Alaafee. N dii bi naɣiya pam. Ami, n ni kana maa n wummi ni a ku zo labina yili ŋɔ. O ni dɔɣi kana maa di chɛ ka n suhu yila pam. Yɛlimaŋli a nya ti Dagban la puuni, ti ni ku mila dɔɣi chaŋ o. Ka bɛ bɔhi bɛ ni ti zaŋ ʒiri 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 maa niŋdi di kɔbu niŋ maa. Hali dɔɣi chaŋ maa kaman daŋ bɛ yiŋ maa ni ka bɛ ti ku gbubila ka o dɔɣi chaŋ ti ni zaɣis o, o ma nim dirila ti nuu ni, o ba nim dirila ti nuu ni, ti bi zaɣis o, bɛ yɛn nahim ti mi. Mi a, bɛ bi yɛri lala biɛhigu puuni, lala maa bi tu. Bɛ zaa, bɛ zaa, nyama, o ba tahirimi ka o ma tahira. Man yɛli ba, di bi tu ni yi tahiri lala. O ni chaŋ maa, paɣ kpɛm n-nyɛ o ma maa gba. O ma maa gba ni tooi su bia kom n-gari n yɛn su o shɛm. Yi ni yaa yɛn su o gba, yi yɛn suri o mi silimiinsili. Ti ni Dagbambila bi yi dihi o kɔba ni. N-lab o kɔkparigu ŋɔ. Ka ni guhi o, n-lab o gɔhi. Yi yaa kɔŋ zaŋ o taɣili bini n-niŋdi chibiti. Di zaa yila wasinga sani. Eede Akosua n-zaŋ o tuzo kpe Akosua sani ka di yi. N-lee ku yɛn ni o sani ka di yi. Ti ni mini a dɔɣira, a bira yi ku niŋ suna n-leeri biɛɣu na, bɛ kpuɣila a ni kuli ka a ti be a niriba sani, ka bɛ gbubi a lala hal a ni bi paari doo maa nuu ni laɣ shɛli diri la, ka o zaŋ li na ni o suhir a mi, ka o zaŋ li na ni o suhir a mi, ti zaa ŋɔ noli ni a ku daai doo maa, ka nyin ni doo maa ni niŋdi shɛli maa zaa ha, a gba nuu di yɛn tami ka a nuu tam. Maa ni di bɔri shɛm yaa, ka a bol o na yaa. A bahi ka a ku bol o, kom maŋ ti di yuya. Din pa shɛli yi yiɣisi na ka a ti yɛn yɛli ya. O nya ni ʒiri. Di zuɣu lala ŋun a Akosua o yi bi baŋda bɛn tooi mini bia maa yɛlli. Akosua! Akosua! Nyama n ka duu m bela sambani puuni. Ka m booni a ka a shini ma. Ai, n na niŋ la call. Di saha kim n call ma kaman man kim ti be n niŋdi call ma ni. Garimi ŋɔ polo, garimi ŋɔ polo. N daa suli a nya buɣim din diri ma boo. N ku niŋ ka a ni o ti ʒini na ti zuɣusaa maa. Di bi ŋmani n wumsir o. Ma suli a ni tiri. Naa, tuma be wala? Naa. A bia be wala? Naa. Naa. Chɛli bini maa dihibu. A baŋ yɛn falimi labi. A chimsa nimaani. Wum maa yɛtɔɣa. Garigu maa yɛtɔɣa. Bɛ tuɣiri gbarigu la ni o nyɛla bini din chani ha ka pa din kanna. Garigu maa yɛtɔɣa. Bɔ Akiimu ŋuni n-koola? Akosua, Achiimu, ka bɔ Achiimu dihi a mi? Nyamma ni saɣim o bia shɛm. Ai, ni Achiimu. A maanila o yuli. Yɛlimu. Achiimu yaa, n yɛn yɛl a mi yaa, ni a tinima ni Achiimu yiŋa, a tinima ni Achiimu yiŋa ni libasa a ni ku mini paagi a luɣ shɛli, ka Achiimu n-daa dɔɣi a ti ma. Ka a nyin ku ku tooi yɛli Achiimu yɛla. N yaa ka o suwa. A ku, a wumya bɔ? Maya, wula yɛtɔɣa ka a yɛri shɛm maa? Wula mi n-yɛn yi o yɛla? So yɛn dɔɣi, so mini so yɛn dɔɣi ka o dɔɣi chaŋ n-kana yiŋa ka a ti yɛn nyɛ wula n-yɛn yi o yɛla? M be Hakim, ŋun noli ku kɔri maa kaman yi ni ti di siindi maa. M ba Suro, ka di maa bi ti lahi dih o mi maa. Yinim yɛli maa wum bi yɛli. M be Hakim. A ba ni ku chani yuri o da shɛli maa, n tɛha di bela a ni bɔ? Di bela a ni? O yi shɛli bia ŋɔ n-nyɛ bia yoli. N tɛha bɛ daa na ʒini lɔɣu yili ŋɔ maa zuɣu. O ni daa be yili ŋɔ daa ka bia. M be Hakim, o suhu yuma pam ni o yɛn yɛn ni o jɛma. To, ŋɔ di viɛla. Di ŋuni yaa, man ni chaŋ. Yɛn ni chaŋ. A ko suwa. A yɛri lala. A nya ni yɛri a yɛtɔɣa ka a yɛri ma shɛm, a chɛ ka n suhu yiɣisira. A chɛ ka n suhu yiɣisira. Ɛɛn, a ku nya a zab piɛla. A ku nya a zab piɛla. Di chɛ ka n suhu yiɣisira. Akimu ba ni o ma zaa nyirigi Akimu pishi. Mira. A yi ŋɔ yiri ŋmala ʒiri, a naan kuli. Ni ŋɔ ŋun zaŋ ma chani yili maa ka bɛ ti tiri ma. N ŋɔ yaa, man ni kuli. N daa suli o sɔŋ maa. Di sɔŋbu nyɛla dini? A dɔɣimi chaŋ a ma sani bee o? A ni dɔɣi chaŋ a ma sani ka a ma sani ka a ma m-bala, ka bɛ mi yɛli ni bɛ lan je. Ka bɛ lan je di fɔɔsi nyɛ dini? Fiila bɔɣa diri shɛm maa. Daŋ n tɔɣi kpalim maa di zuɣu man ni chaŋ ka yi baŋ n yɛn niŋ tab shɛm. Kɔi, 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 kɔi. N daa suli o ka puhi yiŋnima. Akosua, n daa yɛlimi, Yaa dɔɣi kana, a ni dɔɣi kana, achiimu ti bi nyari o liɣiri dira, nyam ni ye liiga shɛli ku nyama, a ni niŋ o di tiri na, n gba zaa naan ku kpe n-tab ni. M ma, m bihi ayi, ka daa o ni tira laɣidira shɛŋa maa, a nini di bi tiɣi li. Achiimu bi tiri ma liɣiri. A ni bɔri li maa, a ni yɛli la. Laɣidiri buɣi o tiri ma. Tiŋ ŋmari maa, munaafichi la maa ka o puhi o naba n-kana nti so. Nyini a ba kpee m-bala. A ko suwa. Man ku saɣi pɔi ŋun bɔŋɔ la ni m ba kpee. A bi nya m ba, a bi nya o. A ko suwa a gba kpa n-dirila ninkura. A ni booni m ba danyuri danya, a na mi ku nya ka m ba a ne daɣi n-chɛ n-niŋdi tiŋgbaŋ. Ma di bi o ka a ti niŋ lala tiŋgbaŋ. Di saha o bi bɔrila m mini dani maa biɛhigu maa. Doo ŋɔ maa ŋun lee bɔrila yi maligu maa, o ni wumdi yɛtɔɣ shɛŋa tɔhiri ŋɔ maa, yaɣa n-di yɛn wum li? Ka daa o doo maa yiŋa, a mi o ni chani ti yɛri shɛm? O bi kpi a ni. O bi kpi a ni. O ku chaŋmi nti puhi ba ka ʒiya ka bɛ gbubi bɛ fiila. Man bi mi ni o mi ma. Bɛ bi mi. Ka la yila yila la. Wai! A ku so kuma pa o biɛhi chimu zuɣu. Ashikantuan gafara. Ashikantuan gafara. Oi, a viɛlila vi. A mi bi nya wuntaŋa. An tiri. Oi, ka ti paai n duu ha. N ku kpe, m malila kpe. N ni bɔri a mi ka yi ti paai duu. To ku nyam ma kpe, man bi kpɛri duu, n tuma ka n tumda. Dasiba. Timaansi. Naa. N beni a sani puhira. O be wula? Alaafee. A je ka n chaŋ alaafee ka n kana maa. A ko soya n-daa zaŋ chɛbisi ka zaŋ n zo yina ni o kanimina ni o ti puhi ya. To ka mi ti yina zuŋɔ paai daba ata ka ti bi gbaagi o lahabali. Ka m beni a samdiya ni n kana ti nya binshɛɣu din gbaag o. Din tahi ma na m-bɔŋɔ. Din ku tahi na zaa zaa maa. Naawuni zuɣu ka a ti be Kuli ti wuntaŋ. yɛli a beni a sani ni o kulimi na maa. Eh? O dɔɣimi kana. A ʒi ka n chaŋ ka a tariga. Ti daa kuli soomina. N lan kuli so pumpɔŋɔ. Yo dɔɣimi kuna maa, to kulimi na mi o bi lan yɛn kuna, a ni daa dɔɣi kuli a yiŋa, a ni daa dɔɣi a daa bi kuli a yiŋa. Ee ma, ti lan kuli so na. To di saɣim ba o dɔɣimi kana kpɛma, o bi lan yɛn kuna. A kuli nyɛya daka doo a yidan maa ni mani ya ni o bi lan yɛn kuna. To lala ka n yɛri maa. Pahi n suɣulo. N niŋ bo? Yaa pahi n suɣulo. A nya n ʒi binshɛɣu yi yiŋ na m-paai mani ka n chaŋ a ni bɔri shɛli a ni nya li ni zaŋ din gari la n-ti a ka a ti ti a yidan daka doo. A yidan maa ti ni daa mi o la daka doo. A nya a ni bɔri shɛli, a ni bɔri shɛli ka kana maa a yɛn nya li mi. Chim o ku lan kuna. A ku so n-lib o maŋ ti nya. Mi daa mi gba ni laɣirinim nya ya ka saŋa yɛtɔɣa yi mini yi laɣiri zaa nyiriga. Maawuni, a baŋ ni boli a yu shɛli a ni je. A baŋ na ni boli a yu shɛli a ni je. A dini ni ti daa mi a la baŋkara. Ti daa mi a la baŋkara. Chima, a shɛm shɛje yoli daa duri wa. A yi bi ŋmaligi kɔɣu shɛje a ni boli shɛli a ni nya li daa duri wa. Nyima yuli a ku chaŋ bɛ chɔɣisi ŋɔ tabitahi diriba zunzuŋ ŋubiri ba. Shɛje yoli ŋɔ chɛ ka n ka ai nyima o chɛm ha shɛm. Chima alinfu ŋɔ a ku so n-lib o maŋ ti. Naa, a tuma ni. Naa. M puhi ka n ku yɛli tuma na ka yɛn deei n kana pɔha ka kpe nti buhi biɛfu. A ni chaŋ kuli maa na n-nya n kuna paai yɛtɔɣ shɛli. A paɣa daa chɛbisi ma ni o yɛn chaŋ puhi o ma. Ka n yɛl o, Tɔ m bi karita ni a di zaŋ bia maa chaŋ ti puhi, amaa a lee chaŋ nyin di dee n-niŋ daboma, nyin zaŋ bia maa labina, dama bia maa na bi kpaŋ. Di niŋ daboma ni ka o saɣi ni to ka zaŋ bia maa yi o zaŋ o daba ayi o bi kuna. Tɔ! Zaŋ ŋuni ka n yɛli a ma ni o karim bɛ naba, dama n ninsal ŋuna. Amaa chaŋ ka a ʒi kantɔŋ nti zaŋ yɛtɔɣ yo shɛŋa n-zaŋ ti a ma ni o zaŋ kuna ti yili ŋɔ. Ka m mi mi ni kaman lala yɛtɔɣ yoya maa N yili ŋɔ ni mɛli zaŋ kana zuŋɔ, n na bi tooi mali lala yɛtɔɣ yoya maa dundoli. Dinzuɣu lahibali shɛli din mi beni nyɛla, a ʒi kantɔŋ di yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m gba bi yɛn deei li zuŋɔ, m bi yɛn deei li biɛɣuni. Yɛtɔɣ yoya maa. Dinzuɣu man ni mi li shɛm, man ni zali zal shɛli ŋɔ maa ka o yi tilindi m-bɔri ni o yiɣisi zaligu maa, ka o bia maa ti chɛ o ni bɔ paɣa Man lee mimi ni o bi taɣi yɛtɔɣa ka gbubi yɛtɔɣ shɛli o ni na gbubi maa, a paɣa maa o yim maa ni mi di shɛm bala. M ba, a ni kul yɛli shɛm maa, din ni ka man gba zaya. A ni kul za shɛli, din ni ka n zaya. Di ku tooi niŋ ka a su yili ŋɔ ka yɛn zali zali o, ka ŋun bɔri ni o yiɣisi li. Man na ʒi nya ka paɣa be paɣa ti bɔbi o bia dani ka ŋun ni bɔri ni o bɔbi ti bɔbu shɛli maa. Di ku tooi niŋ ka paɣa yɛn be duu ya ka nyin ma ŋɔ yɛn be a yiŋa, ka bɔri ni bia maa nyin mali o nyin yɛri nyin ni bɔri shɛli niŋ dundɔŋ maa puuni. O ti tɛhi ni o bia maa kɔŋko n-nyɛ paɣa ŋɔ. Di yi ku ʒila wurilan kuna ya, ŋun deem o bia. M ba paɣa ban na be sambana ni pam. Hali yi je o bɔri o dibu, ŋun deem o. Ka vuli tuun a yili yɔŋyɔŋ yi kpɛrila m-be nimaani, yi nunsabila. A yi chaŋ yiŋa ti nya paɣisara dabiɛm ni gbaag a, to hal so ŋun beni o ŋmanila laribaŋ bila. Ka n tooi kuli yɛli Yinusa bila ni o ti ma paɣ koli ni o ku ti ma. O chɛ ma. Dinzuɣu hal yi ku ʒiya o bɔri o bia deebu yaa, ŋun deem o bia, o tɛhi ni o bia maa kɔŋko n-nyɛ paɣ yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Hakim, saha shɛli ni yɛli maa yɛn paagi, to bia maa ti chɛ o ma. O chɛ ma. O deem o, n yaɣi ni n lahi go dakolim yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Wahaba. N yaɣi ni n lahi go dakolim yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Kara wula fu yi n-lee bala maa? O chani maa ni. Oi. Ai. Bawo ya ʒi ka tɔ. Yɛn bi mi o na daa ka na saɣiri maa. Eh. Buɣim na kuli kpɛ taaba. N mi binwala zuɣusaa yoya m-bala. Ka a teemi chaŋ ti kpuɣi n nakpala m-puhi n zaa ni sɔŋ. Gaafar. Gaafar. Amara. Na. Oi, yɛn biɛɣu la? Na. Na. Ti gbihiya. Bo naan pahi ti gom. Gafara yiɣisimi m ba. Ka n de n zo ba. Oi, a ko suya bɛ? A ko suya a ko suya zuŋɔ daba anahi m bala ŋɔ ya. Naawuni zuɣu. Ni o chaŋ ti puhi o ma ka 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 di chaŋ ti dii kpalim zuŋɔ dabisili daba anahi m bala. Vahima bia. N zo bahi chaŋ chandi ŋɔ. Ayi Naawuni zuɣu yaa. M ma shɛŋa nyɛ ni yo yɛtɔɣa shɛli n kan ka m bi yɛl o. To. Chandi ŋɔ yɛtɔɣa ka o ti bahi chaŋ. O chaŋ ya. N ŋɔ yaa, o yɛn yɛl a mi. Ya zuŋɔ doo maa laa n-ku bala ka a tab maa baɣiri maa. Ti gba suhiri ni a Naawuni yihi n-ti dali polo. Di zuɣu yi ni paai maa tabiya ka ti gba naan suhiri yi ti gba zaa dini polo. Di tabbu daŋ nyɛ O zaɣisi. Bom muɣisiri o yɛlli kam. A niŋ ma nini. Zuɣu. O la ilaha. A ka so bahi o daya o nuu ni bini. Ayi, ka so Naawuni zuɣu o ma. O ma mushiiba lan maa. Suuna dali maa maa daa beni, a daa bi nya o niŋ shɛm. A bia shiri kul dɔɣi ka a maŋmaŋ yiɣisi kpuɣisi a ti ba n-chaŋ suuna ni. Ti suhirila bia gba. Tɔ! Oi! Oi, amaa yaa, di zaa suɣilo kalinsi n-ku bala maa. Di zaa naa, di yi naa ku tooi chɛ ka o chaŋ. Dama ŋun mi o doo yi dinshɛɣu din beni. Din ku bahi taaŋa, amaa ŋun yi niŋ gbaŋ ka bɛ mari di bi nya nyini. Din nyɛ shɛm Ban yɛl o ma ha, a ni ŋun ma o ni niŋ shɛli di ku ŋmanila ti ban nyɛ o zɔnim bee ban chani o maa. Di zuɣu ka ban tooi kun do kaman bɛ tooi lan chani o ya maa. O ni niŋ shɛli di yɛn ŋmanila ti ni n-wuhi o yaa. N ku yɛl o ha lihi di chaŋ chandi ŋɔ di waɣa gbana o ka a zaɣisi. To bi lan nya mari ka chaŋ maa. Sokam ni o tuma, sokam ni o tuma. Naawuni zuɣu di bi niŋ zaɣisi. Bia, man kul fomi. Man ka naŋgbani din yaari yaha. Ka di saha kpiimba. O be duu. O zuŋɔ yaa ku be yiŋ o. Ai, o na yoli kulimi na. O. A kpɛri na, a bi nya loori maa ni ʒiya maa. Man ku ʒila kpe wum o o ni shee loori ni. M ba koli ba yiŋa, ma mi loori be din gba ka yaa ka a yɛn ti nya o nya nya. Laa be o. Ka ti, ka o ti kani maa. Ka a ku doli kpe nti puhi Hakimu. Kpɛm ti puhi o, o be duu. A zoyi chaŋ ŋɔ ka a zoyi da nyɛ ti ti ma la tɔ di ŋɔ ma wumya tɔ di ŋɔ a kpɛ ka yina tɔ. Zom Naawuni nyɛ bi suŋ ŋɔ bia ni tuma ka a kii yiri daŋ bɔŋ bɔŋ maa ŋuna taali n di nyɛli. Isa Akinda o yaa yiri maa. Tuma ka n di kuli n chani maa. A tiri. Na, yɛn bɛ wa. Na. Ti daba. Na. Na, ti jɛya. N gombe. Man kana ma san koyi na be du. N ku dɔmi wɛbu maa bi ya ka n bɔri ni n zɔn labi tuma ni. Oh, a misali ma miri bɔra. Alaafee. Ti labi mi duu ka. Ai, saha lan kani din yɛn deei din yɛn labi ti ʒini duu ti ʒini kpe. Baa dolisi deei dindɔŋ ŋɔ ha ka Ai, nyin chɛli ʒini ma. Nyin ti ʒini ma. Oh, bismillah. Alaafee. Oi, Isaki, man na bɔhila n zo yɛla ka m ma yɛli ma ni o chaŋla yiŋa. Zo ku chaŋla o ka vi chandi. Di daa chɛbisi ni o chaŋ ti puhi o yiŋnima ka ti di niŋ ʒini zaŋ dɔni. N zo chani o ni daa yɛli mi hali, Aba, n zo pahi o nuu ni bini Naawuni zuɣu. Ka mi ni kaani ti wula kuli bee ti ti bela yi gba yiŋa la? Bɛ ti kuma ka n daa chaɣ bi deei. Ka bɛ ti dura. Bɛ daa dola di yaa baabu lunsuŋa ka na yɛli zaŋ kulisi maa kpe. N daa dala soya binsi yuuni maa. To din ni ka di be, bɛ ni ku zaŋ ti sɔŋ vari noo ka bɛ daa sɔŋ ka ti kpuɣi kpɛhi di store ŋɔ ha ti kpaai ma. Ka bɛ yi deei vari noo zaa chani yɛli shɛm maa. Zoli ma miri ya ya bee din niŋ shɛm maa. O ni chaŋ ka a di yɛn zaŋ o yɛtɔɣa ni a di zaŋ niŋ a suhu ni ŋmanila di a ku yɛn di yɛn nahim maa mi yoli. Ku gba vaai o yɛtɔɣa lam. Yɛtɔɣa ka mi ka pa tila yɛli a yɛtɔɣa maa bɛ. M paɣa maa di mini o ku chani maa zaa yo, n suhu na bi yi o ni. Ka yɛtɔɣa ka a yɛri maa? N suhu na bi yi m paɣa maa ni, o suhu bela ni ka n suhu be o ni. O soli kanna a ku yɛn kana ti ku n-ti ku ya ni n vaam o yɛla zani la. Lala ka bɛ vaari ni di yɛla la maa. Ka ŋun ni chaŋ chandi shɛli ŋɔ maa, chandi bɔ m-bala? Ai, n taɣi yɛltɔɣa, a ni na yɛli shɛm maa ŋɔ, n ku tooi Ka a lihiri puu maa, di nyɛ din bɛ ni yɛli ma, Dagbaŋ kpam ni yɛli ma ni a tim di kpaŋnim ni dab ka o zaŋ ku nyɛ ka kana. Ŋɔ maŋmaŋa lee. N saha ŋɔ maŋmaŋ lee zahim. Ai tor zaŋ ku zaŋ ma tɔn yuɣisiri n ŋmari bi zaɣisi la ma aba ma n lihi a yu ba a mi la ma ni ku lihira a biɛɣu ka a mini o ni ka a tɛhila wula lihi o ka n lihira maa man suhu pun ku gbaagi a ni pala a mini o ni dee nira ni ti m bi bari o n chaŋ maa o ni lee chaŋ maa kaman bɔri ni a zaŋ ma n yihi tab kahi ka gba kpe o ha bee ŋuna a lihira yɛltɔɣa ni ni ma suhu n li pam. Din ŋɔ ni lihiri zuɣu. Tɔ. Ni lihiri di nyɛ shɛli kam zaa di taali bala. Oi, Safi miri suhu Naawuni ni a tɛhiri zuɣu din viɛli pam zaŋ Di nyɛ shɛli kam zaa cham biɛɣu n sani N ti tɛhili ka di miligi n suhu. Di nyɛ shɛli kam zaa ha. Tɔ. Zaŋ cham biɛɣu ni a yi kɔŋ n sani taali bala. Tɔ. Ɛɛh, ni ŋuna n-chaŋ. Tɔ, din ŋɔ kɔŋ ya na. Tɔ. Yi ka yi di ku n ka ti yɛla kpɛrila yi dini ni o ku yi maa kpɛrila yɛla ka vi bi mala. Ka wa ka bia maa lan chaŋ ti yuunda? N kana o kpɛla suuna ni so n dɔɣi ka o chaŋ ti tuui n mali chaŋ ni maa n kana maa zaa. Akosua Akosua n kuma an kuma Akosua Akosua ka daa bini ŋɔ zuɣu ka n chaŋ ti mali tuma Akosua ka a tim na booni ma n Akosua Akosua pɔti naan yihi nyɛvili bo Akosua pɔti naan yihi nyɛvili bo nyɛma nyini baaba nyɛ ka bɔhi ma baaba di yini Yɛlimi ka taha na. Ma n yila tuma na, n bela tuma ka n suhu be ni kaman yɛn kana ti puhi o. M puhi baanima. M puhi baanima. Ti puhigi samli n-dola. Ti puhigi samli n-dola. A zuɣu kuli neei neei n-kuli ʒie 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 ka kparili gbuni. Ti puhigi samli n-dola. Nyam o yuuni ma shɛm ka deei ban kana n-silli la. Ti puhigi samli n-dola. Bɛ hali n-fuŋ o. Akosua nyɛ o takahi zirili mini gɔhi Akosua ka o baŋ ni m bi di takahi duɣu. Miri dahin shɛli kam, miri dahin shɛli kam a zaŋ li niŋ ka bahi nyaŋ gɔhi chɔra. Miri dahin shɛli kam ka a lan kpɛla yili ŋɔ. O ni ʒiya nyɛ nyɛli ʒie ʒieli ka deei kparili gbuni la. Yiɣisi yi! Yiɣisi yi! A ko yiɣisi yi! Akosua nya ka nyo kuli ŋmɛmi luhi. O maa noli, o ba nyirika, o ba nyirika. A chibisa ni nyima o zaŋ li vuhi shɛm, nyima o zaŋ li mirisi ha shɛm, nyima o chani ha shɛm. Bɛ hali n-fu ŋɔ, o zaŋ li niŋ ka yombo kɔhi la. Hɛ a ko suwa. Nyini, labimina yaɣiʒiɛm. Labimina. Labimina! A nya n tilindi ma. A yi tilindi ma a ko suwa. A yi tilindi ma n pɔbi ma laamli. A tilindi ma ni liba saa ni kum yɛn paagi a luɣ shɛli. Shɛm a nimaani gana. Tɔla yi sambani maa ni ka a nya. A ku so a bɔri shɛli a ni nya li. Bɛn fali ma zuliya ŋɔ, kpara ŋɔ, jɛnsi ŋɔ. A kahi n ka zuɣu daadama nim bɔŋɔ ka a doli ba. A kuli nya bɛ zuliya maa, zuliya bɔ n-nyɛ li? Zuliya bɔ n-nyɛ li? Man ka n tɔŋ bi suhiri Naawuni ni nti a ni dɔɣi bɛ bia maa di sabiri ma pam. Di sabiri ma pam. A yi tilindi ma ni bara ni lib a katiŋa. To chim shini a bi yɛn tuli o. Abamma, talibo ka lee tuma, yi tum taali shɛli, nyin yɛlima ka n tim saŋgani. Mma, a di tu ka a nyɛla so maa. A yi bi fa a nya kuli yaagi a naŋgban shɛli maa, a nya kurifootu ŋɔ eh kurifootu ŋɔ to ma ni to shɛb chibi a gbiɛɣu ŋɔ a lan yaagi a noli kuli libi la tapaɣa ziligu luhi bɛ fali ŋɔ ka di zuɣu ka a kpɛm ti kahi kahi tam ʒiya maa Karachi bɔ n-nyɛ o Karachi bɔ n-nyɛ o bahi Karachi jɛŋbu n-ti Karachi paa daɣisama chim. Mr. Akin, m mi ni a suhu duɣiya pam dabisili ŋɔ to amaa a ni kani ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛli m-beni ka a ni kani ŋɔ maa ka di bi tu ni n sɔɣ a. N ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ m mi ni di muɣis a. A nya a paɣa ŋɔ maa? A di wum ti ma ni. Ti naan bo paɣa. N niŋ amiliya. N niŋ amiliya. Di tu ni a niŋ amiliya ti ni pa shi saha shɛli ŋɔ. N zuɣu yuli di ninni. M paɣa maa m mini o yuri tab pam. N ni kul yuri o shɛm laa ka o yuri ma. Dinzuɣu n ku tooi na chɛ o yɛla tɛhibu n suhu ni. Di kɔŋko n-na muɣisi ma ka n ʒiya tɛhiri maa. N ni kul yuri o shɛm maa, laa ka m paɣa maa yuri ma. Di kɔŋko n-na tɛhiri ma ka n fa n-ʒiya ŋɔ maa. Mister Akeem. N wumda Baagawaani. A nya a paɣa ŋɔ maa, a yi yuli kantiŋ pam, a ni tɛhi nya n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. A paɣa maa, a suhu be o ni, ka n gba mi ni a suhu be o ni. Amaa yuli n kantiŋa ka tɛhi o ma o ni niŋ a ma shɛm bee o ni niŋ dundɔŋ maa shɛm bee o ma o ni yɛri ti yɛtɔɣ yo shɛŋa ni o ni zaŋ hal shɛli bɛ ti zaŋ kpa paɣa ŋɔ maa zuɣu. Di zuɣu ni yɛn yɛli shɛli nyɛla takahi n-nyɛ li ni o ti yɛn wum ka a bo paɣa n mi ni muɣisigu n-nyɛ li zaŋ ti a ni ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Amaa kpaŋ maa maŋ pam ka a bo paɣa ni ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Baagawan, a yɛtɔɣa maa wumya. N zuɣu ni tɛhiri zuɣu, Naawuni yiko puuni n yi lihi ka di nyɛ shɛlikam zaaha ni ti a lahibali ka ti baŋ ti yɛn lihi ti yɛn kpe di puuni shɛm. N wumya. Di zuɣu viɛnyɛliŋga. Ni tɛhiri zuɣu. Naam. Alaafee. Alaafee. Ka puhiri. Naam. Ma. Ma ne yɛn kana ti yɛra ka zaŋ bia maa kuna. Eh? Yɛn kana ti yɛra yi ka zaŋ bia maa kuna. N kuna yili ŋɔ. N wumya. Shee n yɛla a ba. Kpɛm ka n ti yɛla a ba. Bɛ na asa. A zo mi ŋmɛri pɔhi. Auntie Mba. Na. Chanti chanti pa ya. Choro choro ko ja. Jamais. N ʒimi ka a ko suya ti kpɛna. To. Ni o bia. Ni ŋun kulimi na. Ya. Ni yiri ŋɔ. To. Ni a yɛli ni n taha na. Mba ni kulim na ni i gbubi m mini bia maa Naawuni zuɣu. A mini a ma yi mi ni Naawuni beni. A mini a ma Akosua yi mi ni Naawuni beni. A ma o mi ni Naawuni beni. To o yi bi mi ni Naawuni beni, ti ni mi ni Naawuni beni. Domin Naawuni zalikpana ka n zali maa ka o yiɣisi li. Ni n yɛli ya man bia paɣibu dɔɣibu puna, ti ni yili ŋɔ asali m-bala. Ka o yɛl a o wuhi ni ti ni yili ŋɔ asali maa, ŋun ku deei li. Dinzuɣu a yɛn zaŋ bia ŋɔ yi yili ŋɔ ka o nyɛla chira ata anahi, ka a yɛli ma ka zaŋ o chaŋ ni a yɛn zaŋ o mi ti pɔhi a ma. Bia ŋɔ yuma la m-bala. Yuma anahi. Amaa a daa wum ni yɛla yɛn yili ŋɔ paɣiba dɔɣiri chana, a daa wumya bee a bi wum? Dinzuɣu a ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ni a zaŋla bia maa ni ti ti gbibi ya Naawuni zuɣu, amaa bɛ mi Naawuni, bɛ bi mi Naawuni maa, dinzuɣu di bi tu ka nir kpɛri ninvuɣ so ŋun bi mi Naawuni yɛla ni n-ka duu yini ŋɔ yaha, a ni mi du shɛli a ni daa be maa, duu maa di maa kani. Dinzuɣu n nya puuni a ni zaŋ bia maa n-lab a ma sani. N yɛn chaŋ a baŋ shɛm m-bala. Ŋɔ yaa m-beni a sani. A nya a ma yaa? A ma ŋuni n-su a ba? A ma ŋun ni ku bɔri shɛli ka yɛli dini n-zaanda a ma? O sula a ba. Amaa ma ŋuna, ma bi su n yidana o. N yidana maa, ŋuni n-zali ma di zuɣu n ku bɔri shɛli din ka m bɔra. M mi bia maa mi, o bi su o maŋa. N yidana maa, ŋuni n-su ma ka su bia maa. Nyɛ mi ŋuna, a ma sula o maŋa, o bi su so bi su o. To di zuɣu, n-n, ti mini a yɛtɔɣa din woligi tab ni. Man ku tooi gbubi ninvuɣ so ŋun su o yidana o bia, m bia ku tooi gbubi lala nira. M ma paɣiya zuɣu gbubi ma m bia maa Naawuni zuɣu. Nɔbɔ nyɛ Naawuni zuɣu. Oo o yɛn ku fa niriba. Hoi. O beni. Dimiya maa soli kaman gari gaafara. Yiɣisima, zaŋ a naba. M ba di mi suhiro gbubi ya m bia maa Naawuni zuɣu di doli ya m ma ŋun yɛtɔɣa n suhiri ya mi. Doli ŋuna. Naa. N ʒimi ka a ma zaŋ o kpɛna, paɣa kpɛna ni o zaŋla bia maa na ni ti ti gbubi o mini bia maa Naawuni zuɣu. Ka m bɔh o, A ma mi Naawuni? A ma mi Naawuni? Ti naan gbubi ya Naawuni zuɣu. A ma mi bi mi ni Naawuni beni. Man bi kpɛri ninvuɣ so ŋun bi mi Naawuni yɛla ni, m bi kpɛri lala nir yɛla ni. Amaa m mi yi lan zɔri nambɔɣu ka zɔri vi, ka mi zarigi. N naan kul yɛl o n yili ŋɔ zalikpana ni nyɛ zali. N yab dabba n-niŋ li ka zali ma, n yaannim n-niŋ li ka zali ma. N yab n-yɛli m bali. Ni yili ŋɔ paɣibu dɔɣiri kuna, ka m ba zaŋ li yɛli n yab zaŋ li yɛli m ba, ka m ba zaŋ li yɛli ma. M bi ŋmɛla yɔɣu ka yɛli lala yɛtɔɣa maa, ti yili ŋɔ asali m-bala. Ka n zali li ka o ma yiɣisi li, ka fa bia maa ni o kama ni o ti puhi o ka o chaŋ ka o ti fa o ʒili zuŋɔ yuma anahi. Ka o ti zaŋ o na ni gbubi ba Naawuni zuɣu ni vi bee dabiɛm, Hakim, ni vi bee dabiɛm. To n yɛn bɔhi a mi, a yi bɔri a paɣa ka a yɛli ma, a yi bi lahi bɔri o ka a yɛli ma. M ba karina ka bia be ti sunsuuni. N chimdi maa mi. Kɔi, bɔ ŋun ŋɔ ti bɔhi a shɛli, a wuya bɛ o? Bia. Kɔi. Hakim, to a nyɛ zuŋɔ m baŋsiri a mi a paɣa ŋɔ maa n larigi a mini o daamiliya. A ba ni o larigi a mini a paɣa daamiliya zuŋɔ dabisili ŋɔ, ka a mi baŋ ni a ba bi su a, o ku tooi larigi a daamiliya, a yɛrimi. M ba paɣa n suhir a mi. Nyama, Yɛli zaŋ bia maa yi n shɛli yi. Ma pun yɛla man lari yi daamiliya. Yiɣisi chamiya, a ma zɔri Naawuni, kuhimiya, nyama bia maa kura. Chamiya! Chamiya! Ah! Lala kim zalli maa ni, a yi zaŋ a napɔŋ vuui dundoli maa ni, zuŋɔ a ni wuhi ma o ba ni nyɛ so, a ni zaŋ o n-chaŋ ti wuhi o o ba ni nyɛ so, ka o kuli di la nyaŋa. Ʒiri ka o ŋmari maa, kpe o ni ku ʒe shɛli ŋɔ, o napɔŋ maa di ku tooi paai mi. Ʒiri ka o ŋmari maa, ai! Pa ku duŋ niriba nini ŋɔ ka a ti kana ti ʒiya yɛli ni dee ni Naawuni zuɣu ni a ʒi kantɔŋ bee wala ka booni maa di bi nyɛ a ʒi bira. Oi! Ŋun ŋɔ ti bɔhi a shɛm, paɣa zuɣu ka o bɔhi a shɛm maa o. Di bi nya ma ni. Oi! M-bɔŋɔ ni kpalim diri wahala shɛli ŋɔ m ma n-chɛ ka n diri lala wahala maa n di daa bi yɛn ni n dɔɣi zaŋ bia maa kuna n yiri bɛn yi daa yiri ŋɔ maa zaa di daa gunna amaa di pa taali n ka ni yɛn kpe shɛli ni zaŋ bia maa naai yɔɣu. A na kpɛra dahin shɛli ka ti gbubi Hakim paɣa ŋɔ yɛltɔɣa suuna la dali. Hee pa n daa kanna chaŋ gonda bia la suuna la n-la. To yuli n-di saha maa. Pa yuma anahi bɔŋɔ. To kaman kuli ʒi duu ka Hakim o mini Hakim ma ti doli tab kpɛna ni bia maa. Ni bɛ ni kamaana o di kamina ni o ti paai ti ka ti gbubi ba Naawuni, ti zo Naawuni ka gbubi ba Naawuni zuɣu ni o mini bia maa ti gbubi ba ti chɛli o mahalli, ti chɛli bumbɔnnim ka kuli gbubi ba Naawuni zuɣu. Nyini a tammi yɔ. Bia ŋɔ n-daa yɛli ma ka zaŋ o chaŋ ti puhi o ma, Yaa m ma, o chira la ka a daa chɛbisi ma ka mini o chani maa ni chira anahi. Ni kama bia maa ni ʒi shɛm, o yuma la m-bala ni o yuma anahi. Ni a ma n-daa tim na ti suhi a, n daa bi yɛli a ma ni tinim yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni paɣiba dɔɣiri kuna. Ni n daa yɛl o. Ka daa ma me yili ŋɔ tiŋa. Bɛ a ma n-daa bɔhi Akim ma tima ka n dɔɣi Akim o ka o ti nya a yidan maa. M ba Naa Sam, na zali maa yɛtɔɣa maa nimaani. M ba Naa Sam, nyini mala sa hal nti kariti o lala saliya. Chaŋ kari o saliya maa. N ŋɔ yaa, N shia nyi ni bi yiri ya ŋɔ maa, a bi mi din be ya ŋɔ? To m bɔrimi ni n yɛl a yaa, a mini a paɣ kubu ka bɛ o kana maa, ka binshɛɣu bɔbu ka o bɔra, a mini a paɣ kubu dini n-tahir o maa na. A ʒi kantɔŋ, nyin bi mi ni o mali tim. To chɛɣu n yɛl a. O ma kɔbili ni hali ka o ba ti chɛ nyuri dam laani ka no gom gbaagi o maa. Din ŋubili yɛn chɛ ka o niŋdi o yubu. To ŋun ku nahi la o yidan hali ka o ti kpalim do dasiŋ ni. O ku lan tooi ku bukaata shɛli biɛɣu ku neei dam maa ka o nyu n-chani laani ginda domin ŋun niŋdi o yubu zuɣu. O mi ni o di be o hankali ni, o naan ku tooi chɛ o niŋdi lala bini maa. Tom bɔri ni m baŋ saa ŋun pun yihi bia maa ka di wɔɣa hal ŋun nyɛla doo n-zaŋ bia maa ti. Ka bɔri ni o kuna maa, o kuna ti ti nya fulani ŋɔ, bia maa ku, n zo maa ku niŋ o yubu, ka o bo doo zaŋ o ti. A ni yɛri a shɛtɔɣ shɛli m-bala. Tɔ amaa yaa, ni yɛn yɛri a yɛtɔɣ shɛli maa, mi ka a chɛ o ti wum li. O daa yɛli ni o bɔri ni a min o nini ti nya taba, ni o wuhi a ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ ŋuna aʒikantɔŋ. Amaa ni yɛri a maa, di ti chɛ o wum li. Ku gbibila a kɔŋko, ka nya o ni yɛn niŋ li dahin shɛli. Ayi, di zuɣu miri ka a chɛ o ti wumdi a yɛtɔɣa maa, a wum li. Amaa di m ba na sani ka a di a ku nya biɛla ti ma ka n ti di Sundi bee? Ayi, ka sundi. To Hakimi n yɛli biɛni ka chɛ n na ʒiya ŋɔ. La. N pun yɛli o ni o nya binshɛɣu ti ma ka o ni o yiha dee n kpɛ banki ni ka kara. So di kuya shɛli kam. N zaŋ ti a na Zuŋɔ ti kuli ka binshɛɣu yɛn dee. A chɛ ka so doya. Hakimi ŋun yɛli bɛ yiŋ o bi chani shɛli. To ka paai buɣu ku mali. Aba aba aba. Naawuni zuɣu. Mɔri saa liribo m-bala. To n paɣiya. Oi cha amaa paɣa ŋɔ yaa naa ʒi kantɔŋ oi n gbubi Naawuni zuɣu a ni nyɛ ya ka so nyɛ ya. Azikanton gafara. Azikanton gafara. Wai, n ba siro. Wai, maraba. De, bi suhu yi pa ka niŋ ni masaji, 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 masaji. Wai, di niŋ daba ayi. Chɛ ka n zaŋ kuɣu na boo. Ka n zaŋ kuɣu na. Ka a yino lan bani. O chaŋ. Ai. A bina n su o. Ŋɔ yaa be da siɣini. A bina n yaa su o. Ka ti nyam jiteejili ka ŋɔ yaa ku tɔɣisa yɛtɔɣ palli. Din ŋuna ti dii ʒini kpe. So na bi kpaali. Shee kpaali ka naan kuli. Din ŋuna Masabi, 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 Masabi. Ye, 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 bɛ bo suhupiɛlli pam ti yaɣa warila waa ka ʒini n-kpe A bina n-daa o ku su. kabi. A di ku kabi. O, o, o kuli chaŋ mi na o doo shee m-bala. Ti yihiya. Bom beni. Ka Akosua ba? Akosua, o chaŋ o ma piri yiŋa ni o ti puhi ba. A lahi nya a paɣa m-bɔŋɔ, paɣa niŋmi puɣiriga. Paɣa dɛdɛ, tɔ chɛ a yɛla binshɛɣu. O bi chaŋ o ma piri yiŋa. O bi chaŋ yili shɛli. O bɛ o yidaan yili. O ku chaŋmi nti ku kuhiri niŋdi ba ka dooni tiŋa ni bɛ deem o Naawuni zuɣu. N je a suhu, n je a saha la, n je ni a diɛmdi ma lala, n je a saha lala zaa. A mi ni n ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di pala n nyami ka wum, hal yi nya shee n-lan wum pahi nyabu maa zuɣu. Man dee bi wum ka nya m bi yɛra. M ba suhu, a tooi po a yab doo. M po n yaba a bɛnkɔni. Po maa ba. M po m ba Kashim. Po maa ma Fatima. Ai, ŋɔ bi kana lala. Ni po shɛŋa ŋɔ maa zaaha boli n-nyɛ li. Ni ŋmaa ʒiri. Lihi ma o, di zuɣu ka yaa zaɣ palli n-nyɛ li, so na bi kaɣisi li. Wai! A ko so bi yɔhim o. A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, wa, wa, a ko so. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. A yɛrila a niriba yi wum. Ka kana ti nya tin yɛrili maa bee n-ʒi ti yɛn yɛya ni mani n-yɛla. A wumya, a be n-kɔŋ ADA bia maa ko sua yɛn chɛ ka baŋkara nini kpɛma. O yidana maa ni daa nyɛ bia lala ka ti daa booni o baŋkara. O yidana maa lala ka ti daa booni o m-paɣi baŋkara ka o zabiri li gba. To chɛɣu n-yɛla di tahira, n yɛla mi di tahira, a yi tahira a ku wum din beni. Fu n nyɔɣu ni, A yi tahira wumma, a ku a yi yɛli ma maa tahira. n nyɔɣu ni, n suhu ni. Tiŋ maa suhu tiŋa, a yi tahira. Wumma niriba yi wumli bɛ ni man daa yɛla n bɔrimi ni n yɛla yaa din lee ka m ba dodoro kani zuɣu ka n yɛla maa ŋun ŋuna o yaa bɛ n saɣi di zuɣu yaa ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa lihim di zuɣu hali di zuɣu to chɛɣu n yɛla o ni yina yaa ni o yɛn zaŋ o maŋ nahi yɔɣu o bi lahi yɛn kuna gba balli a ti yɛli ni ŋmala ʒiri. A ko suwa. Ai, n chirigi o ka o kparila ŋɔ polo ni bia maa ka o kuhira ka bia kuhira kaman bɔhi o bɔ muɣisi. N ku niŋmi kaman bɛ nyɛ ya bɔ muɣisi ni ŋun ni chaŋ o yidaan yili ka o yidaannim ti yɛl o ŋ-ŋɔ ka yɛl o ŋ-ŋɔ ka ŋun yɛn zaŋ o maŋ nahi yɔɣ o kaman pahi o suɣilo ka ŋmaligi kana. Ka a yɛn zaŋ a maŋ nahi yɔɣu maa zaŋ o dabili maa lee ti ma ni. To n Di bi chani naai ya, maa. o kuhirimi ka bia maa kuhira ka o yɛn mi zaɣis o mini bia maa ni ban bi bɔr o mini bia maa ka kir o bahi. Hɔi, n di a suro dabiɛm gbaai ma. Man ni nya shɛm yaa, shia ku bɔla nachim kpɛma ka bɛ bo Shiitan. Doo maa ŋun bi zaɣisir o, o banim n-chɛ. To hal di nyɛla, eh, hal di nyɛla doo maa. M ba Busaando. Bo, ya, ya, O daa nyɛ bia la ka ti daa booni o, ti ni daa mi o la Busaando. O ma maa, m paɣa bankara, ka o zabiri li To gba. chɛɣu n-yɛla, Chɛɣu n-yɛla, a nya yi yɛn niŋ shɛm yaa, n to niŋ ka o mi a bia maa tɔɣisigu puuni, o yidaan maa tɔɣisigu puuni ka o kpɛri mɔɣu maa ni maa. Bomiya niriba, bɛ ku nya o min o ba ku naam o ŋminiŋmini. Doo ŋɔ maa ban yɛli ni o yi. A naam a yɛltɔɣa. A sulo, n niŋgbuna ni, n niŋgbuna ni, n di pun malila gɔgaliga, gɔgali palli ka a lan zaŋ na ti pahi ma ŋɔ maa. Foma, a doo maa n-ku niŋ. Wula m-bala ka a bi kpɛri ti tam saɣim maa ti ma ka di a mi ni saha ŋɔ ŋ-ŋɔ m-be soli. Tammi saɣ kurili maa ti ma ka n di. Ka ya po zuɣu nyini ka N ti ʒiya ka puhi zaa ka o bi tam saɣim ma. N yɛn malila buɣim maa, m maani maa bi nya ka n di a suri o kpɛna, n ni tooi di n-chɛ o ka o ʒe lala. Ka m mali buɣim maa, ka n kana ni n ti ʒini puhi o ka naan chaŋ ti mali buɣim maa. Eeh! Mani, mani m-bala, mani a suri o. O pumpɔŋ pa baŋa. N ku kpɛrina ni ti puhi ya, eeh, n ku kpɛrina ni ti puhi ya. N di na baŋ ni nyini m-bala. Nyini, wula ka a yɛri ma? Ka nyini ka ti yɛra. Shashinana bɛ nyihu zuŋɔ nan wuhi ka ma. Ŋmaligi ŋmaligi a ni pahi. Man pun da shɛli din gari ŋɔ gba di zaa yom paai ya. O mini chaŋ Adua yiŋa ka di leei yɛn chaŋ ni ti kpuɣi kulisi na. Din mali ma n-kpalim m-bala. Din mali ma m-bala. A nya tulim. A ni niŋ shiri ku chɛ m bia ŋɔ jɛlo. O kuli yɛn naagi O ku bahi yoli. Tɔ din tahili m-bala. A nya. Ah, a nya boss na bi paana. Eh? Ya ni mi tima so chira ŋɔ. Kaman ti yɛn kana ka ni zuɣu ka a na bi kana. Eh? To amaa di bi galim. Chaŋ kushin guru ya. N di ni kuli ni paana. N ni shin guru. Hey, Taku. Hey, boss. Hey, Taku. Boss, boss. Well, I need to know. Ah, boss, boss. I need to know. Mama, mama, me. Bolo una. Bari ŋmari yɛm. Yɛm mi ka yɛli maa. Yes. House. A mi niŋ fast yom yom kana ti guli maa. Aba. Di niŋ yaɣasim pam. Okay, okay. Yuŋa sabi ti lahi ye a ʒi kantɔŋ boli maa. Ai. A ni chɛ kaman sona maa. To boligi maa ka yɛla yi ni ata. Okay. To yɛltɔɣa titali mini paagu ka yɛltɔɣa bihi. O bipuɣimbila ka doo kana ti bori o ka o zaɣisi ka a zaŋ force n-zaŋ o kpe mɔɣu. Bari n-chɛ ka o boli maa, dama o yulila Dagbaŋ zaa, di pam maa m-pila, so ku tooi tibili. Aaba, ni di zuɣu ni ti bom paɣa ŋɔ mini o yidana maa shee. Ti nya ba, ti ni kum o yidana maa ka zaŋ o bia ti o. Ai kaya! Ka mi yuli ti gatoos maa zaa, nyin mi ka n gba nini tiɣi. Boss, boss. Din chɛ ka n sɔɣi yɛla yaa a pahi ma kpɛŋ, a ni jɛndi gatoos sokam o mi. Ashili n-nyɛ li o. Ashili n-nyɛ li. Tɔ zuɣu din yɛn niŋ shɛm, man ku malila shili zaa kana. Ashili ni yɛn nyɛla o. Haba boss, maa man pun miya. A ti yɛri ka dees ninvuɣ so ni o nyama nim mina maa. So jema. Kuɣa be di ni o. No mistake. Eh? Din dee nyɛ o, o guhi ma bia maa binshɛɣu kam. Ti nyɛ o tin kum doo maa ka zaŋ paɣa maa. O bia maa n-nyɛ paɣa maa. Tin zaŋ ma. Di zuɣu m bɔri ni a doli tim kpe. Eh? Maa mi ti ni niŋ li shɛm. Ti ni chirigi tab gatoos. N yɛn dolila kpe. So chama. No mistake. Boss. A nya paɣa ni chɛ ka ti diri wahala shɛli boo? A nya o ma bibila ŋɔ maa ka a chɛ ka n zaŋ o be mɔɣu ni m-baɣisiri ginda. N ku tooi lan ʒini a sani, m mi ku tooi lan ʒini n yidaanyili. A ni daa chɛ ma ka m baɣi n yidaanyili maa di daa bi so. Abamba talibo ka leetuma yi tum taali shɛli nyɛ yɛlima ka n tim sandani Abamba talibo ka leetuma n tum taali shɛli yɛlima ka n tim sandani. Nyemi ka pato puwa ndwa biya ka ti jo ndi niŋla shɛli ana yɛlima dim beni ka n tim sandani min na ʒinya ka pato puwa ndwa biya ka ti jo ndi niŋla shɛli ana yɛlima dim beni ka n tim sandani mini yura ti nyɛ taba ko suyuma kan gba yo ko yina ti bo ka niŋ yadda kaman kulo n tutu a bia ka yɛli ni shee kaman dɔɣimi kuna kaman yuli dama ma yurima pam soyi bɔhima gba ni ŋuni ka n yuuni yɛli ni maa ka zuŋɔ ka yɛlima ni mini yuri kula nyɛ taba Abamba talibo ka leetuma yi tum taali shɛli nyɛ yɛlima ka n tim sandani Abamba talibo ka leetuma n tum taali shɛli yɛlima ka n tim sandani Yuri timna n laba timna ka ku yɛri zilima Yuri timna n laba timna ka turi ŋɔ nyɛ kpai A yɛli din ku yɛli n saɣim n dooyili zuŋɔ ya ka n tuugi bee ya ka n luri ye polo ka n yina balinti baŋ ni kuni shɛliya Abamba talibo ka leetuma yi tum taali shɛli nyɛ yɛlima ka n tim sandani Abamba talibo ka leetuma n tum taali shɛli yɛlima ka n tim sandani. N tum taali shɛli yɛlima ka n tim sandaani. N tum taali shɛli yɛlima ka n tim sandaani. Ai dama ba. Eh? N ka yi dana. Bamo, bamo, o ni bi, o ni ta pa won. Ai dama ba. N ka yi dana. Eh? Ai sima. Eh? Oba. N ka yi dana zomi ka choma n ka o yiŋa. Choma. Amma ni ti saŋa kuna. Chawa chawa. Bamo bima. Ka man ti chɛ ka min di maa diri wahala shɛm maa.